Mba'éichapa maitei horyvéva opavavépe, karai táva motenondehára, Comisario General Comandante Luis Carlos Rojas, avei omoirũva ichupe amandajépe, Concejal Municipal Ramón Villalba, ha pe mbo'eharakuéra Ramona ha Ana omotenondéva Ministerio de Educación y Ciencia rembiapo, ha pe táva Mbujapeýpe, omotenondéva Ateneo rembiapo táva Mbujapeýpe mbo'ehára Ana Dora Leguizamón de Rojas ha avei mbo'ehára Mónica, ápe ñaime avei karai Ramón avei ogajára ha opavavete peẽ pemohu'ãva ko árape pene ñemoarandu. Javy'a ko asaje ko táva Mbujapeýpe ikatu rehe jahecha ko'ã ñande rapicha omog̃uahẽva ijapýpe iñemoarandu. Ha peteĩ mba'e tuicháva he'i haguéicha angete ko'ápe táva ruvicha. Ha péva pe tekotevẽva, tekotevẽvéva ko ñane retãme, hetave tapicha oñemoarandúva, hetave tapicha oñembokatupyrýva ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra hembiapo rupi omopu'ã ára ha ára ko'ápe táva Mbujapey, ko Paraguari tuichaháicha avei ko ñane retã Paraguái. Péicharõ añoite ñande ikatúta ñanetenonde ha péva pe tekotevẽ opavave ápe ñaiméva ñañeha'ã upéicharamo ára ha ára ñañembokatupyryve. Peteĩ mba'e ndikatúiva ñande jahejávo tapykuépe umi mitãmimi jaguerekóva, umi mitãrusu, umívape ñamoirũva'erã. Ko árape rohendu heta tembiapo ápe apegua omohu'ã va'ekue angeténte, pehecha peẽ oguereko ipopekuéra hína peteĩ aranduka, aranduka oje'e guaraníme libro, ha péva hembiapokuérama, ha'ekuéra ijehegui ojapo va'ekue. Heta jajaha upérupi ha jajogua, ha'ekuéra natekotevẽi kuri, ha'ekuéra voi ojapo peteĩ aranduka. Ha péva rehegua avei oñembohasáta ápe táva Mbujapeýpe ikatu hag̃uáicha ápe ojehecha umi mba'e ko'ã ñande rapichakuéra ohupyty va'ekue hembiapo rupi. Ko'ápe oĩ hetaiterei mba'e ko árape oñemono'õva kuatiápe ha ohechaukáva pe Mbujapey rekove, pe ymaveguare ha ko'ag̃agua. Oĩ peteĩ angeténte omombe'úva mba'éicha rupípa oĩ ko'ápe tupao ha moõguipa ou, araka'e guiépa, mba'érepa oñemohenda upépe. Umíva mba'e ndetuichapa jepe oĩma kuatia rehe. Oĩ ambuéva ohechaukáva pe Mbujapey ymaveguare, pe tape ymave ajépa yvy rei ha ko'ág̃a tape hũ ha pépe ojehechái mba'épa iporã ha mba'épa ivaíva sapy'ánte pe agueru avei. Ha péicha hetaiterei che mandu'asýnte umi mokõi rehe ikatu hag̃uáicha peẽ pehechakuaami mba'e mba'e rehepa ha'ekuéra omba'apo. Ha péva ha'e hína marandu ko'apegua. Ateneo oñepyrũ haguégui hembiapo ko'ápe hetaiterei mba'éma oñemono'õ ha oñemboguapýma kuatiáre. Ha péa peteĩ mba'e ikatúta oipytyvõ tavayguakuérape, opavavévape oikuaa porã hag̃ua mba'épa ko mbujapey ha mba'épa ipahápe ikatu ñamañávo tapykue gotyo mba'épa ikatu ñande jahecha mbujapey reñói ypýpe ha mba'épa ikatu ko'ág̃a jahecha tenonde gotyo. Oĩ va'ekue peteĩ karai iñarandúva hérava Mahatma Gandhi he'i va'ekue peteĩ tetã ndoikuaáiva pe ijypykue ndikatúi oho tenonde gotyo, ndohopukumo'ãi tenonde gotyo. Jaikuaámante va'erã moõguipa jaju ha mávapa ñande. Ápe oje'i ñamoñepyrũvo ñande aty oje'ékuri ñandéve jagueromandu'aha hína umi kuñakarai, kuñakarai guasu, España ñe'ẽme oñembohéra va'ekue residentas. Pe ñorairõ guasúngo ndaha'éikuri vyrorei, hetaitereíngo ñane ñane retãyguakuérape ojejuka jepe. Diez por ciento hemby ñane retã, noventa por ciento ñande rapichakuéra ojejukapa. Ndaipóri che hetáma aporandu, hetaiterei ajuhúva pe pérdida ambue tetãmegua umívape aporandu, oĩnepa peteĩ ñorairõ pe ñane ñorairõ guasu joguaha. Ha ko'ag̃aite pe ne'ĩra juhu. Ha peteĩ ñorairõ oĩ he'íva itenondeha pe ipu'akavéva, imbaretevéva, ha peichahápe ojukahague hikuái cinco, diez por ciento umi oĩvape hovái, umi oñorairõ va'ekuéndi. Oĩ ambue he'íva ijetu'uetereíma peichahágui peteĩ 25, 30 por ciento ojejukáramo. Ha. Ha peteĩ sarambi ojehupytysapy'áramo 50% ojejukáva. Ha ápe ñane retãme 90% ojejuka va'ekue. Peteĩ umi tembiapo apytépe oĩ peteĩ mandu'a ápe Minas, Minaskue oñembohérava ko'ág̃a. Pépe ndaha'éi vyrorei ojehu va'ekue. Pépe oñemopu'ãkuri peteĩ mba'eguasu ohechaukáva ko ñane retãme, hérava El Cañón Cristiano. Ko'ag̃aite peve oĩva Río de Janeiro-pe, ñembotypýpe. Ha che chemandu'a peteĩ jey Paraguaýpe 2010-pe, oikókuri peteĩ aranduka jehechauka, peteĩ presentación de libro. Ha ohókuri pépe pe Brasil retãmegua oĩva ko ñane retãme, Brasil rérape, oje'éva chupe embajador. Ha che ha'e jepékuri chupe ha opavavévape, ha oĩ aja pe cañón cristiano Brasil-pe, peẽ peguereko gueteri Paraguáipe pende poguýpe. Ha upéi pe karai opu'ã ha ipochy ou he'i chéve mba'ére piko nde ere péicha. Ha che ha'e chupe, oĩ aja pe cañón cristiano pende poguýpe, peguereko gueteri Paraguáipe pende poguýpe. Pepoi arã péagui ha pembojevy, péango Paraguái mba'e. Ha umi umi mba'e opyta tesaráipe heta jey ndajaikuaáigui ñande pe ñande rapo. Opa pe ñorairõ ha pehechakuaa hag̃uánte mba'éichapa ha'e opu'ã jey ko ñane retã. Kuña, pe Francisco el Papa ngo akóinte imandu'a he'i la mujer más gloriosa de América. Ha'e oikuaa porã mba'érepa he'i, péva peteĩ karai arandu. Ha'e oikuaa porãiterei mba'épa ojehúkuri pe ñorairõ guasúpe, pe 1864, 1870 pe ojehu va'ekue. Ha'e oikuaa porã. Pépengo umi brasilerokuéra ndaha'éi ojukánteva ojapínteva umi ñane retãguávape, oñakã'o hikuái. Péicha ojejuka. Pirivevýipe oiko va'ekue pe ñorairõ tuichavéva. Oje'e Pirivevýipe la ciudad heroica. Pépe oĩ va'ekue peteĩ táva ruvicha héra va'ekue Pedro Pablo Caballero. Avave naimandu'ái pévare. Avave ndoikuaái chupe. Ñande sapy'ánte jaikuaave mba'épa oiko ambue tetã rupi ha apegua ndajaikuaái. Ha péva pe karai he'i va'ekue Mariscal López-pe terehóntena nde. Kóa ko tape rupi ha ore ropytáta Pirivevýpe rohapejoko umi brasileño-kuérape. Ha oñepyrũ pe ñorairõ el 12 de agosto de 1869, voi porã ha pe pyhare asaje rupi haimete mbyte rupima ojukapa hikuái ochocientos, 1600 paraguayo-nte oĩ va'ekue upépe. Omoakãva pe Pedro Pablo Caballero. Pe pyhare asaje rupi ochocientos omano. Ha pe oñepyrũ jeývo pe ñorairõ asajepotaitévoma, oĩ peteĩ ñane retã ruvicha héra joapýva Solalinde. Ha ha'e oĩ ko'ápe ha omoite hovái umi brasileño-kuéra, 20.000 ou va'ekue umi brasileño-kuépe. Ha ohecha pe brasileño ruvichakuérape, João Mena Barreto héra va'ekue pe karai. Ha ohechávo pévape ha oikuaávo Solalinde péa ha'eha hína umi brasileño ruvicha, ohenói peteĩ mitã'ípe, guaraníme oñe'ẽva, noñe'ẽiva ingléspe, noñe'ẽi francéspe, noñe'ẽi alemánpe, noñe'ẽi portuguéspe, noñe'ẽingo castellánope, guaraníme oñe'ẽ paraguayo. Ha upéramo guaraníme, péa pe mitãkaria'ýpe ohenói ha he'i chupe, Rehechápa amo kavaju arigua? Ahecha, he'i chupe, ejapi ha ejuka ñandéve. Ha péa pe mitã'i oñeno ha oha'ã pe kavaju arigua ko hajukaite verã. Mavave nemandu'ái pe mitã'i rehe. Péa pe mba'e ojehúkuri Pirivevýipe. Ha upe rire omanombávo Pirivevyigua ojejukapávo, osẽ he'i hikuái sa kuña, sa guaraníme cien kuña hembýva. Ha ha'ekuéra ndorekói mboka, itaku, ita, yvyra, botella jekakue rehe, osẽ ha ombohovái umi brasileño-kuérape. Umíva no ojeity hi'arikuéra haimete sapy'aitépe ojokapáva umi kuña. Ha umi kuña hekove va'ekue umíva porairõ hikuái. Ha umi kuña opyta va'ekue hyeguasu. Ha mba'e ojapo pe kuña Paraguáipe Francisco Papa ohecharamóva? Umi kuña ojapo peteĩ mba'e avave ndojapoichéneva, ág̃a kuña Paraguái ojapo va'ekue. Oikuaávo umi kuña hyeguasuha brasileño-kuéragui ojuka hikuái imembykuéra hyepýpe. Ndoipotáigui brasileño ñemoñare ko'ápe. Péa avave guasu ndoikuaái. Umi amikuña omopu'ã jey ko ñane retãpe ñorairõ rire. Kuña imemby va'ekue 15, 10, ha pe intendente he'i angete ha'ekuéra oĩ hikuái pa 10, poapy hemby hemby hikuái ko'ág̃a. Umía kuña Paraguái. Umía katuete ko'ág̃a he'íva che ndajapoichéne. Ko'ág̃a ikatúma oimeraẽ mba'e kuña he'i upéramo umi kuña imemby va'ekue 20, 25, 28 ha peichahápe omopu'ã jey ko ñane retã. Kuña ko ñane retãme tuicha mba'e ha ko árape ko'ápe hetaiterei oĩ kuña omohu'ã pe ñemoarandu. Upévare tekotevẽ akóinte jahechakuaa pe ñande rapo, moõguipa jaju ha apeténte. Ko'ápe namombyrýi ko pendehegui pe ñorairõ guasu ohasa hague ko'ápe pe takuary. Ha peteĩ ysyry guasu hetaiterei mba'éngo ojejapo, ojeraha, ojereru ko'ápe Minas-pe namombyrýi pendehegui. La potencia del mundo ko héra va'ekue Paraguay pe ñorairõ guasu mboyve. Ha ko'ag̃aitépe oĩ he'íva mba'éreiko oiko pe ñorairõ ha umi Inglaterragua ndohechaporãi pe Paraguay oñakãrapu'ãvo. Ha pya'e ñane renohẽ hag̃ua tapégui omopu'ã hikuái umi mbohapy tetã ha ou hikuái ñande ári. Haimetete ñande jukapa hikuái. Ha'ekuéra ko he'i va'ekue en una semana, en 15, en un mes he'i sapy'ánte, 30 días-pe opátama pe ñorairõ. Pya'e kóva opáta ha Paraguay oguéta. Ohasa poteĩ ary, 6 años. Oĩ haguéicha ko yvy ape ári umi tetã he'íma pepytána upépe, anivéna pejuka paraguayokuérape. Pepevéntema. Ha oĩ peteĩ tetã akóinte tekotevẽ ñanemandu'a hesekuéra, hérava Colombia. Colombia ngo haimete ñande kusuvepa osẽ he'i ñandéve, Ág̃a peẽ paraguayo, peñemosẽmbáramo pene retãgui peju Colombia-pe. Ha ápe Colombia-pe peẽ ha'e jeýta paraguayo. Upévare akóinte oĩ peteĩ maitei ha peteĩ aguyje colombiano-kuérape. Umi ami mba'e ñande sapy'ánte pya'e jahasa pe ñambo'ekuévo. Pya'e pya'énte jahasa. Che nda'éi peẽme jaha jey ñañorairõ hendivekuéra, ndaha'éi pearã. Iporãnte va'erã peichahágui jaikuaa porã mávapa ñande, moõguipa jaju, mávapa ñande ru ha ñande sy. Ha péva jaikuaáramo, jaháta heseve tenonde gotyo. Che avy'aiterei ko pyharevépe ikatu rehe ñañombyaty ko hénte Tupã ra'y ára reñói ko'ápe ñaiméma ñamba'apo jepiveguáicha. Ha ñanemoirũ ko'ápe ogajára ha peteĩ pytyvõhára, ápe oĩ sãmbyhyhára ministerio pegua. Ha péva ohechaka ñande oĩha hína pe mba'e porã jeheka ko mbujapeýpe. Ha ipahaitépe, ha'ekuévo pe umi mba'e ahechakuaase avei ko'ápe mbo'ehára Anadora ha mbo'ehára Mónica-pe akóinte ojepytaso rehe. Heta tapichápema omoakãrapu'ã. Heta tapicha oĩ ko'ápe táva Mbujapeýpe omba'apóva ha oguerekóva peteĩ kuatia'atã Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ome'ẽva. Péva peteĩ mba'e akóinte tekotevẽ avei ñamomba'eguasu mokõivévape. Ha'ekuéra ñepyrũrãme ijetu'uve ohóramo guare ko'águi yvyku'ípe ha mba'e oñemoarandu hag̃ua upéi ko'ág̃a omohendáma hikuái táva Mbujapeýpe ko Ateneo. Hi'ãiteva'erã peichahápe ouve ambue mbo'ehao, hi'ãiteva'erã ñande retave ko'ápe. Ág̃a upe aja ñaime Ateneoháicha ha ñambojoapy jahávo ñane rembiapo. Heta aguyje peẽme, heta vy'apavẽpe omohu'ã haguére pene mbo'esyry ha pe táva motenondehárape oĩ hague rehe ñanendive ko pyhare.